Жасатау босағасының егіресінде екеуміздің сәтін ауыстыруларыңызды сұраймын.
неке қияр жүзікті, тек сәндікке сақпайды. Неке қияр жүзікті, көршілік мәңгі сақпайды. Келдіңіз байыз. Берік болсын бұтаға. Осы екі кішкентай біздің медаль ескерткіш ретінде достарымыздан келген. 50 жыл тұрмыс өмір сүргеннен кейін алтын медаль болсын деген бәріміздің де үмітіміз бар. Осыны Абай өзінің ойыңызға жақтым келек, едіңізға. Себебі бүгін біздің табалдыққа атта бастағаннан бастап бүкіл ауылдағы қос темір көтеретін сіз. Сондықтан бүгін баса көремін. Thank you.
Енді маса түсіну ғой. Енді жүкті қоя тұрамыз. Жүкті үштен дейін, үште екіде келеді. Үште төртке дейін, бесе дейін тұрамыз. Кім келеді? Екіде маса түсті. Болды. Бірде машина беріп тұрсыз. Нәрсе жүкті деп тұрды ғой. Біздің жүгіміз басады. Күніге өте шығарай таси бермейсің ба? Жүгіміз. Күлі күні күйіп жүрмесеңіз сол жүрмесеңіз.